Bonjour. Bonjour à tous. Hop. Bonjour, bonjour. On m'attend juste un tout petit peu avant de commencer. Bienvenue au cours de barre au sol. Je m'appelle Béatrice. Bonjour. Je vais juste... Hop. Voilà. Attends une petite minute avant de commencer. Ok, il est déjà midi, pardon, 18h02. Bonjour à tous et bienvenue au cours de barre au sol. Je m'appelle Béatrice, je suis danseuse, professeure de yoga, pilates, remise en forme. Donc les exercices de barre au sol sont inspirés de la danse classique. C'est une super technique qui va développer la tonicité musculaire et la souplesse. On va beaucoup travailler la posture ici. Donc, on va commencer, installez-vous sur votre tapis. Et là, on va inspirer et expirer, on va garder tout le temps les dos droits, épaules vers l'arrière, poitrine vers le haut. On va faire un petit déblocage de la zone cervicale. Petite rotation de la nuque. Là, inspire, on expire. Là. Et là, on va faire la rotation complète. On va rester avec le regard vers le sol. On va aller entrelacer les doigts derrière la nuque. Je pousse le menton vers la poitrine. Et là, on va rester quelques respirations. On fait des grands déblocages de haut du corps, surtout de la zone cervicale. Là, on inspire, on expire. Et là, je remonte tout doucement, petit à petit, vertèbre par vertèbre. La tête en dernière, je ouvre la poitrine. Et là, on relâche le bras. Et là, on va faire une petite rotation des épaules. Allez, vers l'arrière, on commence à réveiller chaque partie du corps. Là, on fait la rotation vers l'avant. Et là, on va inspirer. Hop, on va aller vers le plafond, loin, au maximum. Puis on va aller vers l'avant. Et on relâche. On va rester quelques respirations. Il faut toujours que chaque posture soit confortable. Là, on relâche. On inspire, on expire. On va rester encore quelques respirations. On relâche complètement la colonne vertébrale, la cage thoracique. Là, on inspire, le regard vers l'avant, avant-bras, gauche, droite, comme vous voulez. Hop, au centre du tapis, au niveau de votre visage. Là, on va tourner hop, vers le haut, bras droit, bras gauche, vers le haut. Ça va dépendre de votre côté. Là, on inspire, on va débloquer la zone intercostale. Et là, je reviens au centre, on fait la même chose de l'autre côté. On inspire, on lève notre bras. Et je reviens tout doucement au centre, je remonte petit à petit, vertèbre par vertèbre, la tête en dernière, encore une fois, on inspire, grandissez-vous, allez loin encore, on va toucher le plafond, puis on va aller vers l'avant, et là on relâche complètement. Voilà, on ne va pas forcer, on descend toujours avec la respiration, allez on relâche.
Et là, je remonte tout doucement, petit à petit, vertèbre par vertèbre, toujours la tête en dernière. Là, hop, je mets comme ça. Pour vous montrer, on va passer tout de suite à faire le déblocage de la colonne vertébrale. On va inspirer, main droite au sol, main gauche au sol. On va passer à 4 pattes. On va écarter les genoux à la largeur de votre bassin. Main au niveau des épaules. On va contracter les abdominaux. Et là, on inspire, tout simplement, on lève le haut du dos, le regard vers l'ombril. Puis j'ouvre la poitrine. Coccyx, allez vers le haut. Hop. Et encore, on inspire, on lève le haut du dos. Et encore une fois, là, on va faire 6 respirations. On va inspirer et expirer par le nez. On peut fermer les yeux. On fait une pratique personnelle. On ne va pas forcer. Il faut toujours que chaque posture soit confortable. Et encore 6 respirations. Coller. On va visualiser en fait le nombril collé vers la colonne vertébrale. Donc, j'inspire. Je rentre le ventre. Sauf les femmes enceintes. Donc, pour les femmes enceintes, on va rester dans la posture et on va essayer tout doucement, hop, d'ouvrir la poitrine, le coccyx vers le haut, et puis tout doucement, bassin vers l'avant. D'accord? Pour les autres, je rentre le ventre, hop, on lève le haut du dos, et puis je ouvre la poitrine. Et encore. Allez, 4 respirations. Il faut toujours que la posture soit confortable. On fait le déblocage de la colonne vertébrale. On travaille beaucoup la posture dans les corps de barre au sol. Encore 3, 2, 1. Et regarde maintenant, je mets comme ça plutôt. On va marcher avec les mains. Hop, on va aller vers le côté droit. Hop, je vais marcher, marcher, marcher. Et au maximum, je vais sentir le déblocage, la petite torsion de la zone intercostale. Et là, je vais continuer le même mouvement d'ouverture et de fermeture de la poitrine dans la torsion. Comme ça, on va débloquer le côté gauche. Allez, on inspire, on expire. On va faire 6 respirations. Hop, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Là, je reviens au centre. Hop, prenez votre temps, on n'est pas pressé. Tout doucement, je change. Je vais faire la même chose. Voilà, je vais comme ça. Je peux vous montrer. Je vais faire la même chose de l'autre côté. Comme ça, je vais débloquer complètement le côté droit. Hop, j'inspire, je ouvre la poitrine. Puis, je reviens au centre, je lève le haut du dos, je rentre les ventres. Hop, et là, je ouvre la poitrine. Allez, encore 6 respirations. On va approfondir les mouvements d'ouverture et de fermeture de la poitrine. Le petit échauffement de la zone dorsale, hop, lombaire et cervicale. Et encore 3, 2, 1. Là, je reviens au centre. Regarde, maintenant, je inspire. Je vais contracter légèrement mes abdominaux. Je vais amener mes fessiers vers les talons, bras loin vers l'avant. Et là, je relâche. Inspire, on expire, on va rester à la posture. Quelques respirations. Il faut toujours que la posture soit confortable. Et là, on peut écarter, surtout pour les femmes enceintes, on peut écarter les genoux. Donc, pour les femmes enceintes, genoux vers l'extérieur, on va poser les mains et on relâche la colonne vertébrale. On va rester comme ça. Pour les autres, on peut avancer, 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 avancer au maximum et là, on relâche. On va rester 6 respirations. Inspire, on expire. Et tout doucement. Après la dernière respiration, je remonte petit à petit, vertèbre par vertèbre. Hop, la tête en dernière. Je viens m'asseoir, hop, sur mes talons. Et là, on inspire. Bras vers le haut, j'ouvre la poitrine.
Là, on relâche. Hop, comme ça. Montrez. J'inspire. Les jambes vont sortir vers l'avant. On va bien placer les ischions au sol. On va garder les dos droits. Poitrine vers le. On va contracter les abdominaux. Pieds flex. Jambes tendues. Bras vers le. Et là, on inspire. Regarde mes pieds. On va inspirer. Pieds flex. Demi-pointe. Pointe. Okay, on va décoller les talons du sol. Ok. On va contracter tout le temps. On va serrer les jambes l'une contre l'autre. Donc, talons collés, genoux collés, cuisses. Ok. Collés, on va serrer fortement. Allez, on inspire. Bras vers le. J'ouvre la poitrine. Allez, pieds flex. Demi-pointe. Pointe. Flex. Demi-pointe. Pointe. Flex. Demi-pointe. Pointe. Un cœur. Flex. Hop. Demi-pointe. Pointe. Un cœur. Flex. Demi-pointe. Pointe vers 6. Ok? Il faut vraiment décoller les talons du sol. Ça, on travaille vraiment l'arrière de chaque jambe. Allez. Hop. Pied flex. Demi-pointe. Pointe. Pied flex. Demi-pointe. Pointe. Un cœur. Flex. Demi-pointe. Pointe. Flex. Demi-pointe. Pointe. Un cœur. Hop. 6. 5. On rentre le ventre. Hop. 4. 3. 2. 1. Talon vers le. On a contracté les abdominaux. Bras vers le. Et là, on inspire. On relâche le talon au sol. On relâche les bras vers l'avant. Petite récupération. On inspire, on expire. On va rester 6 respirations. On inspire, on expire. On relâche la tête, on relâche la nuque, bras, épaules. Et là, je remonte tout doucement, petit à petit, encore. La tête en dernière, on va venir reposer les ischions au sol. Pieds flex, on va faire la même chose. Mais maintenant, on va travailler en même temps le bras. C'est-à-dire, on va passer de flex à pointe. Et on fait hop, bras vers l'extérieur, pointe de main vers le, pointe, bras vers le, pied, on pointe. Là, si je veux aller plus loin, si je veux approfondir, je vais décoller tout le temps mes talons du sol. D'accord? Allez, bras vers le, pied flex. Allez, pointe, flex, pointe, flex, pointe, flex. Hop, bras au niveau de mes épaules. Là, on va faire 3 fois 6. Allez, 6. Hop, 5, flex, bras vers le, pointe. Allez, 6, 5, 4, dos droit, 3, 2, 1, et encore 6, hop, talon vers le haut. Excellent. Allez, 5, 4, 3, 2, 1, une dernière fois. Allez, courage. 6, hop, 5, 4, 3, 2, 1. Pied flex, bras vers le haut. Grandissez-vous au maximum. Décollez au maximum en même temps le talon du sol. Genoux, hop, collés. Les jambes sont fortement serrées. Et là, on relâche. Excellent. On va rester 6 respirations. On va tout le temps rester minimum 6 respirations dans chaque posture de récupération. Il est très important. Donc, on relâche, on va accepter en même temps la posture comme elle vient. On ne va pas forcer, surtout pour les femmes enceintes. On reste comme ça. Et petit à petit, avec la respiration, j'essaie de descendre encore un peu plus. On ne va jamais forcer. Et là, bien sûr, on expire. On relâche complètement. Et là, je remonte petit à petit, encore une fois. Vertèbre par vertèbre. Bras encore vers le. Hop, gardez ce bout. Et là, j'inspire, je veux plier. Genou droit, pied droit vers le. Là, on inspire, je veux tourner. Hop, genou droit vers l'extérieur. Fais le attitude balai. Non, point du pied. Hop, et là, je veux plier encore un peu plus le genou droit. Tout simplement, on va rester dans la posture. Là, j'inspire, bras droit vers l'extérieur. Et là, je veux plier, coude droit, bras rond, bras gauche vers le, jambe gauche tendue vers l'avant, pied flex.
Et là, j'inspire. Tout d'abord, on va travailler le bras droit. C'est-à-dire, j'inspire. Hop, je lève mes bras. Je reviens au centre. On va faire 6. Hop, 5, 4, 3, 2, 1. Coude rond, coude au niveau de mon épaule. Pardon. Et là, on fait encore 6, 5, 4, jambes droites toujours vers le haut, pied pointe, genoux vers l'extérieur. On travaille cuisse. Et toujours, on va garder le dos droit. Allez, dernière 6. Hop, 5, 4, 3, 2, 1. Hop, on va rester avec le bras droit vers l'avant, coude légèrement plié, bras rond. Là, j'inspire, je lève les bras droits, hop, grandissement, encore une fois. La jambe droite, toujours plié, genoux vers l'extérieur. Et là, on va inspirer, on va faire la même chose avec la jambe droite. Allez, on fait 6. Hop, idéalement, il ne faut pas toucher le sol, mais hop, on peut repousser le pied droit au sol, si vous avez mal. Allez, on inspire. 6, hop, 5, 4, 3, bras vers le haut. Hop, dernière 6. Allez, 6, 5, attitude, genoux vers l'extérieur. 3, 2, 1. On va laisser la jambe droite vers le haut. On va contracter au fond des abdominaux. Hop, coude, pied. Allez, on va faire maintenant la même chose. Jambe, pied, coude, pied. Allez, on inspire. Hop, 6. On va plier encore un peu plus. Le genou droit. Hop. Si vous voulez approfondir. Sinon, on reste comme ça. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hop, on lève la jambe droite. Pied flex, bras vers le haut. On relâche complètement. Excellent. On inspire, on expire. On va rester encore 6 à respiration. On relâche complètement la cage thoracique vers l'avant. Les femmes enceintes, on relâche. Hop, juste la colonne cervicale et dorsale. Restez 6. Les autres, hop, on peut approfondir. On peut par l'autre côté. On va faire la même chose avec la jambe gauche, le bras gauche. Restez, hop. Travaille toujours avec la respiration. On va contrôler chaque mouvement à travers de la respiration. Il est très important. Inspirez et expirez. Okay. Donc, je contracte tout le temps mes abdominaux. On travaille maintenant avec la jambe gauche, pied droit flex. Là, si je veux approfondir, aller plus loin, je vais décoller un tout petit peu, les talons droits tout seul, jambe droite tendue vers l'avant, attitude. Hop, pied gauche, hop, on pointe. Genoux vers l'extérieur. Bras vers le haut. Hop, coude gauche, hop, pied. Et là, on inspire. D'abord, on travaille le bras gauche. Là, on inspire, on fait hop, 6. Sur la posture, on travaille beaucoup la posture dans les cours de barre au sol. Je vous rappelle que tous les exercices de barre au sol sont inspirés de la danse classique. Hop. On inspire, on expire. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Et encore 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dernière 6. Allez, 6. On va contracter tout le temps les abdominaux. Je ouvre la poitrine. Inspire, on expire. Attention, toujours avec la respiration. 5, 4, 3, 2, 1. Coude rond. Inspire, bras droit, hop, vers le haut. On va faire la même chose, mais avec la jambe gauche. Donc, j'inspire, hop, 6, hop, 5, 4, 3, 2, 1. Et encore. Allez, 6. Genoux vers l'extérieur, 5, 4, 3, 2, 1. Dernière
Allez, courage. 6, 5, 4. Vous posez le pied au sol. Est-ce que vous êtes fatigué? Allez, hop. 3, 2, 1. Bras vers le haut. Genou gauche vers l'extérieur. Attitude. Là, on va faire la même chose avec la jambe gauche, les bras. Hop, c'est-à-dire, on inspire. Hop, 6. Travaille surtout les bas de ventre. 6, 5, 2 fois 6, 4, 3, 2, 1. Allez, dernière 6. Dos droite, poitrine vers le haut. 6, 5, 4, 3. C'est la respiration. 2, 1. Bras vers le haut, garde debout. Jambe gauche vers l'avant, pied flex. Là, on inspire, on va bien replacer les ischions. Et là, on relâche complètement. On relâche la tête, on relâche la nuque, on relâche le bras, les épaules. Tu vas accepter la posture comme elle vient, sans forcer. On va sentir maintenant la colonne vertébrale, peut-être un tout petit peu plus souple. Après la pratique, pied flex. Idéalement, comme ça, on va étirer l'arrière de chaque jambe. On va rester encore 6, 5, 4, 3, 2, 1. Là, je remonte tout doucement, petit à petit. Vertèbre par vertèbre, la tête en dernière. Là, on inspire. Ok, pointe, bras vers le haut. Flex, point, flex, point, flex, point, flex. Allez, fait 6. Hop, 5, 4, 3, 2, 1. Encore. 6, hop, 5, 4, 3, 2, 1. Là, j'inspire, genou droit, hop, vers la poitrine, bras vers l'extérieur, paume des mains vers le haut, coude légèrement le pied. Là, on va inspirer, on va décoller les pieds droits. Là, j'inspire, pied droit vers l'avant, pied flex. Là, on lève tout simplement la jambe droite, bras vers le haut. Là, on va essayer d'attraper la jambe droite, pied tout le temps en pointe. Et là, on inspire, et on relâche vers le bas. Ça. On relâche, on fait la même chose avec la jambe gauche. Hop, bras vers le haut, genou gauche vers la poitrine, pied vers l'avant. On va attraper, je peux entrelacer mes doigts derrière la jambe gauche. Et là, tout simplement, je relâche, je ne veux pas forcer. On arrive comme ça, on reste comme ça. Le plus important, c'est l'arrière de la jambe. Là, on relâche. Une dernière fois, j'inspire. Et j'expire. On va rester encore quelques respirations dans la posture. Inspire, on expire. Là, parce que tu viens d'arriver. Je vous rappelle que mes exercices de la ressource sont inspirés de la danse classique. C'est fait pour travailler des bas, la barre. Mais on fait la même chose au sol. D'accord? On travaille tout le temps au sol. Là, on inspire. On demande vers le haut. On va inspirer. Je ouvre la poitrine. Et là, on va regarder aussi la colonne vertébrale du sol. On va faire un peu les roll down de pilates. Donc, tout le temps, jambes actives, planche pelvien active. On va contracter tout le temps les seins, les abdominaux. On va visualiser le nombril collé vers la colonne vertébrale. Pour les femmes enceintes, tu peux écarter un tout petit peu tes jambes. Et tout simplement, tu lèves tes bras et tu rentres légèrement la poitrine et tu descends petit à petit, vertèbre par vertèbre. Hop, bras en dernière, comme ça. Alors, vous me voyez, hop. Là, je vais m'allonger complètement. Là, on va travailler tout le temps la respiration. On va activer maintenant les cintres. Et on va faire un petit travail de dos. On va travailler la posture, la colonne vertébrale. Donc, j'inspire, bras derrière la tête. Je vais soulever tout doucement la jambe droite. Pied flex. Là, je vais faire une petite rotation de la cheville vers chaque sens. Hop, et l'autre sens. Et là, je relâche. Tout simplement. Et encore, j'inspire par le nez. Jambe gauche maintenant. Vers le haut. Rotation de la cheville. Allez, on va faire. Vers chaque sens. On va visualiser la colonne vertébrale complètement collée au sol. Flex. Et là, on relâche.
Inspire, on expire. On va faire la même chose. Bras droit vers le haut. Rotation. Les poignets. Hop, vers chaque sens. Et là, on relâche. Hop, au sol. On inspire. Bras. Et on relâche. Regarde maintenant. Je veux inspirer. Je veux écarter mes bras. C'est-à-dire bras vers l'extérieur. Paume de main vers l'or. Je ne sais pas si vous me voyez bien. Je mets comme ça plutôt. Je vais vous montrer. Donc, là, je veux inspirer. Je veux contracter tout le temps mes abdominaux. J'active le bas du ventre. Et je lève encore la jambe droite. Point de pied. Là, j'inspire. Je vais ramener la jambe droite vers le côté gauche. Là. Soit, hop, je peux pousser le pied droit au sol, soit tout doucement. Je ramène la jambe droite vers la gauche. Je reviens au centre. Encore, j'inspire. Jambe droite vers le haut et puis je vais aller vers la main gauche. Hop. Et je reviens au centre. Allez, on va faire 6. Donc, jambe droite vers le haut, bras vers l'extérieur, dos plat au sol. Allez, on inspire. On fait 6. Je reviens. Allez, 5. Hop. Ok. 4. 3. 2. Les plus doucement, les pas pressés. 1. Et encore. Allez. Je vais aller vers la main gauche. Si je n'arrive pas, je peux rester comme ça. Si je n'arrive pas à pousser le pied au sol, regarde. Ça va venir petit à petit avec la pratique. Et dernière 6. Allez, hop, jambe vers le haut, vers l'extérieur, vers la jambe, la main gauche, pardon. Allez, hop, 5. On active vraiment le centre, surtout les bas du ventre. 4. 3. Allez, 2. 1. On va rester et je veux regarder vers la droite, vers le côté opposé, comme ça, en avant la torsion. Et je veux plier la jambe droite. Comme ça, je veux approfondir la torsion. Et regarde maintenant. Genou, pied, point du pied. Là, j'inspire, hop. Jambe droite, pardon, tendue vers l'avant. Pied, genou. Allez, on va faire 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pied droit au sol. Là, si je veux approfondir, je peux décoller le pied droit. Je vais faire la même chose. Hop, sans toucher le sol. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Travaille surtout les ischio-jambiers. Donc, j'inspire, je lève la jambe droite, tout doucement, petit à petit, hop, vers le haut. Et là, on relâche. Ça crée un peu les jambes, on va ramener les genoux vers la poitrine, je veux embrasser mes genoux, on va balancer tout doucement vers chaque côté, comme ça on va faire un petit massage dans les bas du dos. Allez, inspire et expire. On va faire la même chose, de l'autre côté, bras, hop, derrière la tête. Là on inspire, jambe vers le haut, je redescends mes jambes tout doucement, petit à petit. Hop, bras vers le haut, bras vers l'extérieur. Et là on travaille la jambe gauche. J'inspire, j'élève la jambe gauche, on est pied, jambe tendue, on va hop, approfondir vraiment dans l'arrière de la jambe gauche, les ischios, fesses. Donc, point du pied, gauche vers la main droite, torsion. Touche le sol, on ne touche pas le sol, comme vous voulez, hop. Si je veux approfondir, je ne touche pas le sol. Allez, on va faire 6, 2 fois 6, 6. 5, 4, 3, 2, 1, encore. Allez, 6, allez, 6, 5, on active la zone lumbaire. Hop, 4, 3, 2, 1. Et regarde maintenant, je veux plier le genou gauche. Peut-être, je me mets comme ça. Hop, plus facile. Je veux plier le genou gauche. Et regarde maintenant, hop, point du pied. On va plier complètement le genou gauche. On va faire 6. Allez, 5,
4, soit je peux toucher le sol, soit si je veux approfondir, je laisse la jambe vers le haut. On va faire 6, hop, 5, 4, je sais pas si c'est mieux comme ça, hop, je vais changer, comme ça, je vais changer tout le temps d'angle, comme ça, c'est sûr que tu peux me voir. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Là, je veux maintenir le genou gauche-pied. Je veux tourner encore un peu plus. Comme ça, je veux approfondir la torsion, le regard vers le côté opposé. Et là, je vais rester quelques respirations. Je reviens tout doucement au centre. Jambe gauche vers le haut, point de pied. Là, je relâche petit à petit. Hop, on inspire, on expire. Hop, bras vers le haut, genoux vers la poitrine. Je veux embrasser mes genoux encore une fois. Petit massage, surtout dans les bas du dos. On inspire, on expire. On va rester avec la respiration encore. Rotation de la cheville. On inspire, on expire. Plante des pieds au sol. Est-ce que ça va? J'espère que oui. Allez, tout le temps. On va contracter les abdominaux tout le temps. On va visualiser le nombril collé vers la colonne vertébrale, sauf les femmes enceintes. Donc, je vais écarter les genoux à la largeur du bassin. Je vais contracter les muscles du fessier. Je veux inspirer, je veux contracter le bas du ventre. Donc, je veux activer le plancher pelvien. On utilise beaucoup dans le cours pilates, on utilise beaucoup dans la danse, dans les cours de barre au sol. Paume des mains au sol. Regarde maintenant. Poitrine vers l'eau. Je regarde vers l'eau. On relâche la zone cervicale. Je veux contracter au maximum le fessier. Et là, j'inspire et je lève le bassin jusqu'à la posture de demi-pont. C'est-à-dire, j'inspire, je lève. 3, 2, 1. Demi-pont. On va rester. Là, je veux contracter. Bas du ventre. On va rester. Je vais contracter au maximum en même temps le muscle du fessier. Et là, je redescends. Faites 3, 2, 1. Soit je peux pousser le bas du dos, la zone lumbar, sacrum, coccyx au sol. Soit si je veux approfondir, je ne touche pas le sol. D'accord? Non, on va faire 3, 2, 1, 1, 2, 3, 6 répétitions. D'accord? Donc, j'inspire, je contracte au maximum. Et je lève le bassin. Allez. 3, 2, 1. Je vais maintenir. Là. Et là, je redescends. 3, 2, 1. Soit sacrum en dernière, soit je peux rester avec le bassin vers le haut, sans toucher le sol, comme ça je veux approfondir. Allez, j'inspire. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Pour les femmes enceintes, on va déposer complètement la colonne vertébrale au sol. D'accord? Allez, encore. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Allez, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Contractez au maximum tout le temps les abdominaux. Attention, les fessiers en même temps. Contraction. Hop. 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Encore. 2, 1, 1, 2, 3. Allez. 1, 2, 3. Allez, courage. 2, 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Une dernière fois. 2, 1, 1, 2, 3. Allez, 3, 2, 1. Là, on va rester avec le bassin vers le haut. Je veux contracter au maximum fessiers, abdominaux. On inspire, on expire. Et là, je veux décoller mes talons du sol. Regarde, hop, je fais comme ça. Là, vous voyez, talons vers le haut, bassin vers le haut, demi-pont. Ça, on va approfondir. Tout simplement, on va rester dans la posture. Et là, je redescends. On va faire 1, 2. Talons tout le temps vers le haut. Ça, on va approfondir. Allez. 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 4, 1, 2, 2, 1, 1,
Contractez au maximum les abdominaux. Hop. Et fessiers. 1, 2, 2. Ah, une dernière fois. Hop, là, je vais rester talon vers le haut, bassin vers le haut. On va maintenir la posture. On va rester encore quelques respirations. Là, on va poser les talons au sol. On relâche petit à petit. Vertèbre par vertèbre. Coccyx en dernière. Voilà, bravo. Hop, genoux vers la poitrine. On va balancer tout doucement vers chaque sens. Petit massage dans le bas du dos. Et bien sûr, on expire. Toujours dans la posture de demi-pont. Plein des pieds au sol. Paume des mains au sol. Et encore une fois, on lève le bassin. Et là, on va inspirer et on redescend. On va faire 2 fois 6. Hop, allez. 6. 5, 4, 3, 2, 1, encore, allez, 6, 5, 4, 3, 2, ouais, surtout la zone lombaire, hop, 4, 3, 2, 1, regarde maintenant, on va rester encore à la posture et encore une fois, on va décoller les talons du sol. Là, je vais contracter au maximum. Et je vais poser les talons gauche au sol, on va laisser les talons droits vers le haut. Je vais essayer de décoller complètement le pied droit, de ramener le genou droit vers la poitrine. Maintenant, pied flex, point du pied, jambe vers l'avant. Flex, point, flex, point, flex. Pointe, allez, 6, hop, 5, 4, 3, 2, 1. Et regarde maintenant, on inspire, on va aller loin avec la jambe droite vers l'avant. On lève encore un peu plus le bassin. Et là, on relâche, excellent, genoux vers la poitrine. Hop, petit récupération. On inspire, on expire. Bah. Fais la respiration, petite rotation en même temps. La tête, on va tourner la tête à droite, à gauche. On va balancer encore un peu plus. Allez, rotation de la cheville, poignet. On va faire la même chose maintenant avec la jambe gauche. Puis on va passer à la partie de stretching. Allez, donc, pied au sol, la largeur de votre bassin. Pointe des mains sur le tapis et tout simplement on lève le bassin. On va faire la même chose avec la jambe gauche. Là j'inspire, je laisse le pied droit complètement poussé au sol et je vais décoller. Talon gauche. Allez, on va contracter fessiers abdominaux. Et là j'inspire, on va rester comme ça. Hop, quelques respirations. Et regarde maintenant, genoux vers la poitrine, pied flex, point, flex, point, flex. Point, allez, 6, hop, 5, 2 fois 6, 4, 3, 2, 1, dernière 6, allez, 6, hop, flex, point, flex, point, 4, point, 3, hop, flex, 2, hop, et là on inspire, jambe droite loin vers l'avant. On va contracter au maximum, les abdominaux, fessiers. On inspire, et là on expire, excellent, bravo. Hop, genoux vers la poitrine, encore, petite récupération, rotation de la cheville. Bras vers l'extérieur, je vais tourner un peu, genoux vers la poitrine, là on va faire tomber les deux genoux ensemble, vers le côté gauche. Là, regarde, on va aller vers le côté opposé, c'est-à-dire vers la droite. Là, je peux avancer une jambe, comme ça, je veux approfondir la torsion. Et on revient au centre, on fait la même chose de l'autre côté. Allez. Je reviens, on change. Je reviens, on change. Allez, essayez de trouver la fluidité. Hop, dans ces petits torsions. Hop, jambes vers l'avant. Hop, genoux vers la poitrine. Hop. Allez,
genoux vont tomber ensemble, puis hop, je vais avancer une jambe, hop, et je reviens. Allez, hop. Encore. 3, 2, hop, dernière fois. Là, je reviens au centre, on va embrasser les genoux une dernière fois. On va balancer vers chaque côté. Et là, on inspire, bras derrière la tête. Hop, on va s'allonger complètement. Petite récupération. On inspire, on expire. Rotation de la cheville et le poignet. On va contracter légèrement les abdominaux. Et là, tout doucement, je veux tourner, hop, sur un côté, sur le côté gauche. Voilà, on va s'allonger complètement sur le côté gauche. Là, je veux plier genou gauche, parce que vous voyez complètement. Voilà, parfait. Allez, on va contracter les abdominaux. Pied flex. Là, j'inspire, main droite au sol, pointe pied. Et je lève tout simplement la jambe droite. On va faire 3, 2, 1. 1, 2, 3. On ne touche pas le sol. Allez, 1, 2, 3. 3, 2, 1. On travaille la taille, on travaille les centres abdominales. Allez, 2, 1. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Pied flex maintenant. Faites 2, 1, 2, 2, 1, encore, 1, 2, 2, 1, 1, 2. J'ouvre la poitrine tout le temps. Attention avec la respiration. Allez, 2, 2, 1. Touche pas le sol. Hop, une dernière fois. Allez, pointe du pied. Et regarde maintenant. On va faire une petite rotation. Un petit cercle vers l'avant. On va contracter au fond les abdominaux. Main droite au sol. Hop. Et là, on va faire 6 cercles. 6 rotations vers l'avant. Et puis 6 vers l'arrière. 2 fois. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1 vers l'arrière. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dernière fois vers l'avant. Allez, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 vers l'arrière, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Regarde maintenant, jambe droite un peu vers l'extérieur. Pied flex, main droite au sol. Et je vais essayer petit à petit, hop, d'écoller, d'étirer d'abord la jambe gauche. Et hop, j'essaye de soulever en même temps la jambe gauche. Sinon, on reste comme ça, on ne va pas forcer. Hop, je peux m'allonger complètement. Et là, j'inspire, je contracte mes abdominaux, hop, je lève la jambe gauche. Attention, on va contracter au maximum, un vrai travail des abdominaux. Et là, j'inspire, je fais 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deux jambes vers le haut. Dernier effort. Allez, on va contracter complètement les abdominaux, genoux vers la poitrine. Allez, 6, hop, 5, 4, allez, courage, 3, 2, 1, hop, jambes vers le haut, au maximum. Et là, on relâche, on va tourner sur les dos, genoux vers la poitrine, petit récupération, rotation de la cheville. On va tourner tout doucement, la tête à droite, pied à gauche. Et là, on va faire la même chose de l'autre côté. Donc, allonger complètement, bras derrière la tête, petite impulsion. Hop, j'inspire, je veux bien placer tout le temps les ischions. On inspire, grandez-vous et on relâche vers le haut. Je remonte tout doucement, petit à petit, vertèbre par vertèbre. Hop, on va faire la même chose de l'autre côté. Allez, après on va passer à la partie de stretching. Donc, je vais m'allonger de l'autre côté. Je vais plier les genoux droits maintenant, parce qu'on va travailler la jambe gauche. Là. Allez. Jambe gauche vers le haut. On est pieds, là on inspire, on fait 3, 2, 1. On travaille la taille. 3, 2, 1. Encore 3, 2, 1. 1, 2, 3. Allez, 3, 2, 1. 1, 2, 3. 3, 2, 1.
inspire, on expire. Attention à la respiration. Hop. 2, 1, 1, 2, 2, 1. Une dernière fois. 1, 2, 1. Regarde maintenant, prends le pied. Rotation. 6 vers l'avant, 6. Pardon, vers l'arrière. 2 fois. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1 vers l'arrière. Allez, 6, on ne touche pas le sol. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Une dernière fois, vers l'avant. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1 vers l'arrière. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hop, un des pieds. Main gauche au sol. Hop. Et là, on va essayer de décoller en même temps la jambe, le pied gauche. Hop, c'est la posture de la sirène. Allez, on lève au maximum les deux jambes. Ensuite, on va contracter les abdominaux. Et là, on inspire, genoux vers la poitrine. Hop, on va faire 6. Allez, 5, 4, 3, 2, 1. Dernier effort. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Là, on lève au maximum. Allez, on va maintenir. 3, 2, 1. Là, on relâche complètement. Et sur les deux genoux, vers la poitrine. On peut balancer un cœur vers chaque côté. Hop, on va tourner la tête à droite, à gauche. Inspire, on expire. Petit récupération. Jambes vers le haut. Rotation de la cheville. Poignet. Hop. Bras derrière la tête. Et encore une fois, on va s'allonger complètement. Petite impulsion. Bras vers le haut. Hop. Hop. Tourner vers l'avant. Je vais bien placer les ischions au sol. Et une dernière fois. Grandissez-vous. On inspire. On va décoller. Talon. Et on relâche vers l'avant. On inspire, on expire. Là, on va rester vraiment 6 respirations. On passe à la partie de stretching. On va faire un tout petit travail de bras aussi. On inspire, on expire. Il reste combien? 10 minutes. Allez. On inspire, on expire. Et là, je remonte tout doucement. Vertébre par vertébre encore. Une fois, la petite dernière. Allez, est-ce que ça va? J'espère que oui. Pied flex. Regarde maintenant, là, je veux écarter, hop, les pieds, les jambes vers l'extérieur, pied flex. Je ne veux pas forcer. Le plus important ici, c'est de bien placer les ischions au sol et contracter les abdominaux. Pied flex, jambes vers l'extérieur. Là, j'inspire, bras vers le haut, coude rond, coude au niveau de mes épaules. Et là, on inspire, on va faire un petit travail de rotation des épaules. On va activer en même temps la poitrine. Et là, on va faire 6. Je pousse vers l'avant et vers le haut. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dernière, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Regarde maintenant, hop, main flex. On demande vers l'extérieur. On va faire une petite rotation. Allez, on va contracter tout le temps les abdominaux. Poitrine vers le haut. Rotation. On va activer et on va faire un renforcement vraiment. Les bras, trapèze, biceps, triceps. Allez, rotation. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vers l'arrière. Allez, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Allez, vers l'avant. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vers l'arrière. 6, 5, main flex. 3, 2, 1. Regarde maintenant, pendement vers le sol. On lève les bras. Travaille les hauts du corps. Trapèze. On fait 6, hop, 5, 4. Bras au niveau de mes épaules. Là, petit battement. On va faire 2 fois 6. Allez, poitrine vers le haut, coccyx vers l'arrière. 6, hop, 5. Pied flex tout le temps. Allez, 4, 3, 2, 1. Encore 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maintenant, on va maintenir les bras vers l'extérieur. Paume de main vers le haut. J'ouvre la poitrine. Bras vers le haut. Garde les os. Et cette fois, on va aller loin vers l'avant.
flex au maximum, coccyx vers l'arrière, je vais aller chercher vers l'avant. Hop. Et au maximum, je relâche. Tout le temps, je veux accepter la posture comme elle vient, je ne veux pas forcer, je veux descendre, toujours avec la respiration. Je relâche complètement la colonne vertébrale, la cage thoracique, mes bras, la tête. Inspire, on expire. Tout doucement, je veux aller vers une jambe, mon visage vers les genoux droits. Et là, je relâche. Qui flex tout le temps, comme ça, on va étirer l'arrière, la jambe. Mais regarde vers l'avant, main droite, tibia, pied, cheville, hop, comme tu veux. Soit main, soit avant-bras. Là, je peux inspirer, bras gauche vers le haut, poitrine vers le haut. Je veux débloquer la zone intercostale. Tout doucement, je relâche. Hop, la jambe droite. Je vais revenir au centre. On inspire, on expire, on relâche encore un peu plus. On ne va pas forcer. Si on arrive comme ça, on reste comme ça. Hein. Toujours, on va descendre avec la respiration. Là, hop, je peux avancer de l'autre côté. J'inspire et je relâche. Mon visage vers la jambe gauche. Je fais les déblocages. Hop. La zone intercostale. Petit stretching, étirement. Main gauche, pied gauche, avant-bras gauche, tibia. Là, on ne va pas forcer, je lève les bras. Hop, droit, je vais chercher vers la gauche, diagonale, je ouvre la poitrine. J'inspire et j'expire. Là, je relâche. Je reviens au centre. Dernière fois. Et tout doucement, je remonte petit à petit, vertèbre par vertèbre. J'inspire, bras vers le haut, main gauche au sol, main droite vers le haut. J'ouvre la poitrine. Soit, surtout pour les femmes enceintes, je veux rester comme ça. Je pousse le sol avec la main gauche. Soit si je veux approfondir, aller plus loin, je vais essayer de décoller le bassin. Je vais faire la posture complète. Sinon, je reste comme ça. Voilà. Jamais forcer. Il faut écouter ton corps. Hop, je reviens. Et on fait la même chose à l'autre côté. Main droite. Pointe pied. Soit, je reste comme ça. Il est très important de repousser le sol. Je pousse le sol. J'inspire, je prends une grande position. Je veux contracter mes abdominaux. Si je veux approfondir, hop. Je ouvre la poitrine. Et je redescends tout doucement avec contrôle, tout le temps. Bras vers le haut, pied flex. Une dernière fois, je vais chercher vers l'avant. Je relâche complètement. Et je remonte petit à petit, vertèbre par vertèbre. La tête en dernière, hop, va sacrer tout doucement les jambes, va serrer les jambes. Pied flex tout le temps. Là, je vais plier genoux, bras vers le haut. On va aller encore une fois vers l'avant. Comme ça, ici, on vient pousser le sol. Et hop, je vais pousser la cage thoracique. Je relâche la tête. Petite roll. Pilote aussi. Et là, je remonte. Et je relâche vers l'avant. Pour les femmes enceintes, genoux à la largeur de ton bassin. Hop. Et je relâche. Et encore, j'inspire. J'expire. Et là, je remonte tout doucement. Une dernière fois, j'inspire. Et j'expire. Là, je remonte petit à petit, vertèbre par vertèbre, en dernière. Encore une fois, on va venir placer les ici sur le sol. Hop, pied flex, bras vers le haut, main droite, hop, pied gauche, bras gauche vers l'arrière. J'ouvre la poitrine, soit je vais maintenir la torsion comme ça, soit si je vais aller plus loin, je peux faire un petit lift. Je lève la jambe gauche, hop, j'ouvre la poitrine. Main gauche vers l'avant, je vais attraper pied gauche, pied flex, soit je peux rester comme ça. On va étirer vraiment l'arrière de cette jambe, mollet, ischio-jambier, fesses. Je ouvre la poitrine et là on relâche.
main gauche, pied droit, bras droit vers l'arrière. J'ouvre la poitrine. J'inspire, lift. J'ouvre la poitrine tout le temps. Inspire et expire. Là, je reviens au centre et on relâche. Cage thoracique, soit je reste comme ça. On relâche la jambe droite seule. Une dernière fois, pied flex. On inspire, on relâche vers l'avant. Je remonte, genoux vers la poitrine. On relâche vers l'avant. Et je remonte, genoux vers la poitrine. Encore 3 fois. Je relâche vers l'avant. Hop, genoux vers la poitrine. Hop, on relâche vers l'avant. Une dernière fois. Hop. Là, on relâche. On va rester. Encore quelques respirations. Là, je remonte petit à petit. Vertèbre par la terre, reste derrière. On va bien passer les ischions. Hop, ça fait les jambes. Et voilà, on va finir avec 3 respirations. Appuyer les jambes. Hop, soit on peut rester comme ça, hein, avec les jambes vers l'avant. Sinon, on peut rester comme ça. Mais la posture la plus confortable pour vous. Donc, je veux inspirer, bras loin vers le haut. Là, je veux tourner légèrement vers la droite, main droite au sol, petite torsion, soit main gauche sur les genoux droite. Et là, on va faire la même chose. Là, je reviens au centre, une dernière déblocage de la zone cervicale. De chaque côté. Hop, mettre chaque sens. Rotation complète. Je regarde vers le sol, on entrelace les doigts derrière la nuque. Je pousse maintenant vers la poitrine. Et là, je remonte tout doucement, petit à petit, vertèbre par vertèbre. C'est en dernière, je ouvre la poitrine, je relâche mes bras, je veux dire non. Hop. Là, on dit oui. Et là, on inspire, on lève le bras. On relâche vers l'avant. Là, je remonte encore une fois. Et là, on inspire une dernière fois, agrandissez-vous. Et on relâche complètement vers l'avant. Je remonte tout doucement, petit à petit, vertèbre par vertèbre. Merci beaucoup. J'espère que ça vous a plu. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à m'envoyer un message. Je m'appelle Béatrice et on se retrouve la semaine prochaine. Je vous souhaite une très belle soirée et à bientôt.